Omotimoko nigo orenge moke igo na nimaete mwamanyire amange igoro y'enkoyo ya Gusii Evans Mageka na Omosae James bare gokwanera amang'ana y'enkoyo ya Gusii aiga na oboteneneri bwaye. Korende bono iga aiga ase estudio tobwate Kassim Junior ore omoorokia omonene bw'etimu ya Gusii FC ngosaba okwabera torabe togotumeka omonwe bw'ekegusii na omonwe bw'egeswahili ase ensemo eye toratware na omoorokia omonene bw'etimu ya Gusii FC etimu ya Gusii ekogosora ime ya National Super League. Kwanza kabisa unaweza tuambia jina lako na Gusii FC safari imekuwaje kufikia sasa? Eh, naam naitwa Kasim, Kasim Junior. Mi ndio head coach Gusii FC and team imekuwa sawa na napenda vile tumekuwa na philosophy yetu ya team na vile tumeifuata kila wakati na pia unaona timu yetu tumejaribu sana kuangalia vijana vijana kukuza talent na at least sahizi unaona timu yetu iko more balanced kwa hii ligi. Hii ligi si mchezo, lakini tumetake risk sana. Unaona tuko na vijana wadogo sana kwa hii timu yetu. Unajua mmekuwa na safari refu sana, bali siku chache kidogo niliwatembelea mahali ambapo mnafanyia training yenu ile upande ya Mosocho, na labda kuna ripoti ambayo niliweza kuunda ya timu ya Gusii FC na changamoto ambayo imekuwa nayo kufikia sasa. Wacha tuweze kuiona kisha tuendelea kuongea mengi na Kasim Junior. Orogongo rwa Gusii nigo robwate chitimu ibere chiogosoria ase eligi ya kabere enene ime ense ya Kenya, emekaine buna National Super League NSL, echio chire Shabana FC na Gusii FC, echio chionsi chikorwa ase ekaunti ya Kisii. Rero iga ngochema ase eyemo korwa ase egetii gia Cardinal Otunga Mosocho abwo ase etimu ya Gusii FC egokora amaarigani aye mosibwe chigosori chiaye na ebino biaye ase eligi ya NSL. Eseason yaeta nigo yare entang'ani pi ya Gusii FC, GFC abwo ase yabete namba ikomi na emo omoerio bw'eseason eywo. Ogochaka gw'esisoni eye ya National Super League nigo kwabaa ribaga ria bede riogochaka buya korende chigosori chinyinge nigo Gusii FC yaenda makari ne chinde kobuu egento baichanerete mono. So far omusimu oyo nate eseason eye yatobeirire enkong'u ake. Oise korora chidraw echi chinyinge neri ntori gwa attack most. Defensively okorora ng'a mbuya tore coz ntori konyonsigwa mono. Na attacking wise ntori ko tori go score so bono eki naki gegotore gegotoretera chidraw chinyinge onye ndiri toko utilize our chances nang'o ntokonyora draw echi ekero tindarora timu egotoremea mono. Players wengi walituacha kidogo wakaenda timu zingine tukabuild again another team. Ukiangalia first leg kidogo tulikuwa bit shaky in terms of kudefend defensively, tulikuwa bit shaky. Tukakuja tukakaa chini vizuri, tukaplan vizuri. Second leg defense tumekuwa sawa sana, team nzima defensively tumekuwa sawa. Sasa unaona hizo 9 draws, tumecheza 9 draws mfululizo kwa ligi. Engaki eyemo ime esizoni eye, Gusii FC nigo yabagatie chitimu chiaba ase ekerengo gia inse mono ya NSL Relegation Zone, egento bagoteba kiarentwa na abagosoria abange abake basoegwe ime etimu eye bagendererete kwenaria noboamereri bwa NSL. Most of the of the people abachezaji bare ase etimu eye ni young players so mbaranyora that experience on how to utilize chances natebe eki naki kera kegotu affect mono. Ah, young lads hawa kidogo wanakuwaga na mapressure kidogo, wanakuwaga na mapressure kidogo and una realize hii pressure wanakuwa nayo inafanya kidogo team haiperform vizuri. Wycliffe Nyangechi nigo agosanga ebirengererio biaye ase amaonchori aroche aise gokorwa ime ya GFC aranyekonye gosuka motwe. Natebe, Nyasae gagotwanchera tware eligi, inche nkobasaba barigie chistrikers na na offensives abwo bare mature ake, ntotakeire striker motuga aria ore ore enchara ne chigori, monto okonyora any chance, na ogoseka ne eneti. Kassim Junior nigo abaenekeire abateteri ba Gusii FC buna timu eye tekorua NSL ase abasabire banyare konyesira okobera etimu ya Gusii ekoa abagosori b'orongo rwa Gusii ribaga ri'okogosori ase eligi ya NSL. I think and I believe this is the first team from Gusiland ile inajaribu sana kunacha talents from, from the region. Unapata in our team we have 90% ya wachezaji wa Gusii. Sisi kama Gusii hatufikiri kuwa relegated and hatuwezi kuwa relegated sisi. Wale wanaweza tusaidia, we are free. Tunaomba sana usaidizi ili hii team pia isonge mbele kidogo na tusaidie vijana wa community. Etarget yaito bono bono chigame chiatigaire bono iga, na okotoka top ten, na okotoka top ten so that next season tonyare kwebanga buya. Inse ye chigosori ikomi na ibere goika okoera gw'esunia ya NSL, amaiso onsi are ase enchera Gusii FC eragosori, na amachibu eranyore ase ebinano biabo biatigaire. Korwa aiga ase egetii gia Cardinal Otunga Mosocho twemanyirie amange igoro etimu ya Gusii FC na ebirengererio ebwate ase chigosori chiatigaire koene ki buna teri koenda inse ase ensemo ya relegation na ngotigarera ase eligi ya NSL na koene ki buna ase chisizoni chigocha netome enyare goika ase ebirengo bia igoro. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa aiga ase ensemo ya Mosocho, erieta riane Ndemo Steven. Najua mmeweza kujielezea changamoto ambazo mnapitia kukuwa na squad ndogo ambayo iko inakuwa kwa haraka sana ambayo imekuwa changamoto kidogo, bali mnasema mnataka kumaliza top 10 hii season, lakini mechi ambazo zimepita mbili hamjaweza kucheza na wengi wamesema kwamba zimekuwa ni kama ni walkover. Labda changamoto imekuwa ipi? Inafaa kwanza at least tumepata hii airtime to clarify tumekuwa tunafanya nini sisi kama Gusii. Before mechi ya Silibwet hiyo ilikuwa kwa wetu ya kwanza, kulikuwa na court order, kulikuwa na watu fulani walipeleka kesi kotini, ambapo hii kesi ilisikizwa hiyo Thursday sasa ndio ingefaa tucheze hiyo weekend. So hiyo kesi verdict vile ilitoka ilikuwa ligi kuwa suspended for one week. One week hiyo ilikuwa ina lapse this week on Thursday. So sisi tuliheshimu koti, ndio maanake tu kusafiri kwenda kucheza game yetu ya away na Silibwet, na pia ndio maanake tukirudi nyumbani game yetu against Mara pia tukakosa kwenda uwanjani, ikasemekana pia ni walkover. Lakini nashukuru sana baadaye SDT hiyo Sports Tribunal baadaye wakakuja wakasema hapana, hizi mechi zitarudiwa. Na sasa tunangojea Jumatatu kutakuwa na mazungumzo kidogo na caretaker na pia wale walipeleka hii kesi kotini na pia hiyo Sports Tribunal. Sasa tunangojea on Monday, lakini hizi mechi zingine zitachezwa. Hizi Kwa hivyo ukiangalia sasa hizo mechi zingine tukingoja hiyo kesi ambayo iko kotini kuona angalau hizo mechi zitaweza kurejelewa. Siku ya kesho tuko na Gusii Derby. Mnaenda hamwendi, na kama mnaenda mmejipanga vipi? Siku kesho kwanza tunaenda manake ile suspension ya ligi ya one week iliisha. Sasa mechi yetu tunacheza kesho dhidi ya Shabana, mandugu zetu hao, na itakuwa mechi nzuri manake unaona pia wachezaji wetu pia wamejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi nzuri kabisa, na tuna imani kwamba mechi ya kesho itakuwa mechi nzuri kabisa, na mechi ile watu wengi wataona mazuri. Nakumbuka kwamba first leg timu ya Shabana FC na timu ya Gusii FC iliweza kuenda sare ya 1-1, ambapo Gusii FC ndio ilikuwa nyumbani, hata kama mnatumia Awendo, mkaenda mkaweza kupigwa bao 1-0. Labda kesho mtaweza kuwa na mabadiliko yapi kwa kujipanga, sababu Shabana nayo inapigana ingie top 3? Unajua mechi kama hizi dabi ni mechi kila timu imejiandaa na kila timu ina imani kwamba watashinda. Sasa unapata kwamba dabi ina mambo mingi. Nilikwambia wakati ule dabi hauwezi kupredict sana, lakini mimi naweza sema kwamba mechi ya kesho tutacheza vizuri na mashabiki wetu nawaomba waweze kufika, mashabiki wa Shabana pia waweze kufika kwa wingi, tuone sasa Gusii dabi iko vipi. Manake first leg sikuwa na mashabiki sana. Last season tukicheza first leg na second leg niliona mashabiki wengi wa Gusii walikuwa wengi, wa Shabana walikuwa wengi. Sasa mechi ya kesho naomba mashabiki wetu, mashabiki wa Gusii, mashabiki wa Shabana tujaribu sana tufike pale Awendo tuweze kuona mechi nzuri. Itakuwa saa 5 kesho. Sasa mashabiki naomba wafike. Tukimalizia sehemu hii ambayo tuko nayo mimi na wewe, labda last season second leg tuliona kulikuwa na vurumai kidogo pale uwanja wa Narok Stadium, Shabana na Gusii mlipocheza. Labda ungependa kuhimiza nini mashabiki kesho, kwa sababu ni timu hasimu au dabi vile inavyofahamika? Kwanza naweza sema kwamba Gusii FC na Shabana, niseme tu wazi wazi, hizi ni timu zinatoka sehemu moja. Ya kwanza ni vile sasa zinacheza ligi ile same league, lakini Ni, ni mchezo, football ni mchezo, tunaicheza pale ili, ili pale pia mashabiki wetu waweze kufurahia, waweze kuona talanta, na basi haifai watu wapigane. Manake niliona last season mechi kishaisha hivi, refari kidogo aligonga kidogo, lakini kesho naomba mashabiki wetu wote wale wa Gusii, wale wa Shabana, tukuwe na mchezo mzuri, mchezo ile kila mtu atakuwa anatoka pale, kila mtu ameridhika. Papa and all the best kesho. Asante. Mwanche morire yung Kasim Junior omorokia omonene bwe timu ya Gusii FC oteba ndakire rituko ria mambi abatiotereri be timu ya Shabana FC Gusii FC chitimu chiakorwa iga ase orongo rwa Gusii babe banyare koumerana mambia egetii kia Awendo Green Stadium gochakera chinsa isano ase egosori erabe edabi egosoria entindi mono. Twende omotimo komoki gotokoirana Nimaete momaete Simba, omonto o communication bw'etimu ya Shabana FC, nere anyare gocha iga ateba ndake Shabana FC, naki beroberetie bosio bw'egosori. Twende are negetasini nekia Ndizi TV, omoroberi ne chigosori.